Ya Allah, kenapa Engkau bangkitkan aku dalam keadaan buta sementara aku dunia boleh melihat? Di dunia kamu boleh melihat ayat-ayat kami turun kepada engkau. Engkau lupakan, engkau tolak, engkau tak terima. Hari ini juga kamu dilupakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Balasan di akhirat nanti bergantung kepada amal apa yang dilakukan di dunia. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala berada di rumah Allah Subhanahu wa ta'ala, mengimarahkan rumah Allah. Tujuan daripada mengimarahkan rumah Allah adalah untuk menunaikan apa yang telah diperintahkan oleh Allah kepada kita di atas muka bumi ini, untuk menyembah kepada Allah dan berbuat taat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, dan juga meningkatkan kualiti iman kepada Allah. Innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yawmil akhir. Sesungguhnya yang mengimarahkan rumah Allah adalah orang-orang yang beriman kepada Allah dan hari akhirat. Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah. Allah Subhanahu wa ta'ala menciptakan pelbagai makhluk di atas muka bumi ini. Ada yang makhluk mukallaf. Maksud daripada mukallaf mendapat perintah dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Maksud daripada mukallaf diberi akal fikiran oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Makhluk ini adalah jin dan juga manusia. Allah Subhanahu wa ta'ala menciptakan makhluk yang tidak mukallaf, yang tidak diberi akal, tidak diberi nafsu, tidak diberi seperti diberikan oleh Allah kepada manusia, yaitu makhluk berupa binatang, tumbuh-tumbuhan dan alam semesta ini. Pada kedua-dua makhluk ini, baik yang mukallaf atau yang tidak mukallaf, semua makhluk ini beriman kepada, diperintahkan untuk beriman kepada Allah. Semua makhluk ini bertasbih kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdih. Segala sesuatu bertasbih kepada Allah. Wa yusabbihu ar-ra'du petir pun bertasbih kepada Allah dan memuji kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Semua yang di langit, semua yang di bumi bertasbih kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Satu hari baginda Rasulullah ketika duduk dengan para sahabat, Nabi mengambil batu diletakkan di atas telapak tangannya. Kemudian salah seorang sahabat mengatakan, "Ya Rasulullah, kami ingin mendengar batu ini bertasbih." Maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memerintahkan kepada batu itu untuk bertasbih. Maka batu itu bertasbih dan didengar oleh sahabat di sekeliling baginda Rasulullah. Dengan demikian, semua yang ada di sekeliling kita ini, walaupun nampak tidak berbicara, walaupun nampak tidak bergerak, tetapi mereka bertasbih kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mereka ada komunikasi dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Lau anzalna hadzal qur'ana ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khasyatillah wa tilkal amsalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Kalau kami, yakni Allah, turunkan Quran kepada gunung Ganang. Lau anzalna hadzal qur'ana ala jabalin. Kalau kami turunkan Quran ini kepada gunung Ganang, maka kamu akan melihat gunung ini akan menjadi khusyuk dan tidak mampu, boleh pecah karena memikul Al-Quranul Karim yang begitu berat diturunkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dengan demikian, Allah Subhanahu wa ta'ala menciptakan makhluk dengan dua kepelbagaian, dengan beberapa jenis makhluk yang semua mempunyai hubungan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tidaklah pokok itu tumbuh kecuali dengan izinnya Allah. Tidaklah dedaunan itu jatuh kecuali diketahui oleh Allah Subhanahu wa ta'ala.
wassamawati matwiyatun biyaminih. Semua langit dan juga yang ada di bumi berada dalam genggamannya Allah Subhanahu wa ta'ala. Tak ada apa yang miss daripada perhatiannya Allah, daripada pengetahuannya Allah, daripada qada dan qadarnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Inna kulla syai'in khalaqnahu biqadar wa ma amruna illa wahidatun kalamhim bil basar. Segala sesuatu, kata Allah Subhanahu wa ta'ala, sesuatu itu selain daripada Allah, semua tanpa terkecuali, khalaqnahu biqadar. Kami ciptakan ada qadarnya, ada ketentuannya, ada batasnya. Semua ditentukan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa kullu saghirin wa kabirin mustatar. Segala yang kecil dan yang besar dicatat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tak ada yang miss daripada pengetahuannya Allah Subhanahu wa ta'ala. Maha suci Allah Subhanahu wa ta'ala yang mentadbir seluruh makhluknya. Demikian, setiap makhluk yang dicipta oleh Allah bertasbih kepada Allah walaupun mereka bukan mukallaf. Akan tetapi, daripada semua makhluk yang dicipta oleh Allah, ada dua makhluk yang diistimewakan oleh Allah, yaitu jin dan juga manusia. Keistimewaan pada jin dan manusia ini berbandingkan kepada makhluk-makhluk yang lain karena mereka yang diberi arahan oleh Allah, karena mereka yang diberi perhatian oleh Allah, karena mereka yang dituntut oleh Allah untuk beriman dan beramal kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, dan mereka berhadapan dengan cabaran, mereka berhadapan dengan rintangan. Tidak seperti semua makhluk-makhluk yang lain yang beribadah kepada Allah tanpa ada halangan. Gunung ganang bertasbih, tak ada halangan yang menghalang mereka untuk bertasbih. Gunung ganang tak ada hawa nafsu. Gunung ganang tidak dikacau, tidak diganggu. Demikian juga langit dan juga bumi, angin dan segala ciptaan Allah. Tiada halangan bagi mereka untuk bertasbih kepada Allah. Tetapi manusia dan jin ada hawa nafsu. Diberi akal oleh Allah, juga diberi hawa nafsu. Berhadapan dengan cabaran untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh sebab demikian, manusia diciptakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dan jin diberi keistimewaan akal fikiran dan berhadapan dengan cabaran hawa nafsu yang mereka bila menggunakan akal fikirannya dan mampu melawan kepada hawa nafsunya, maka disitulah kemuliaan diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kepada manusia tersebut. Oleh sebab yang demikian, di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa ta'ala menyampaikan khitabnya, message-nya, penyampaiannya. Makhluk yang diajak berbicara langsung oleh Allah untuk berfikir atas apa tujuan di atas muka bumi ini. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Aku tidak ciptakan jin dan manusia melainkan untuk beribadah kepada aku, untuk kenal pada aku, untuk tahu akan aku. Itu tujuan manusia dan jin diciptakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka bila manusia dicipta tak kenal kepada Tuhannya, adalah dia termasuk orang yang hidup tak tahu hala tuju dalam hidup. Bila jin hidup di atas muka bumi ini tidak beriman kepada Allah, maka dia sebagai makhluk yang tak tahu hala tujunya di atas muka bumi ini. Bukankah semua makhluk ini dicipta oleh Allah untuk manusia dan juga jin agar supaya mereka bertafakkur dan beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala? Bukankah ancaman diberikan oleh Allah kepada jin dan manusia kalau kufur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala? Walaqad dara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha. Aku penuhi neraka Jahannam dengan jin dan manusia. Apa sebab mereka dicampakkan ke neraka Jahannam? Mereka ada hati tapi tak mahu memahami. Mereka ada mata tapi tidak mahu melihat. Mereka ada telinga tetapi mereka tidak mahu mendengar. Ulaika kal an'ami bal hum adall. Mereka itu umpama binatang ternak, bahkan lebih hina daripada binatang ternak. Dimulai oleh Allah, jin dan manusia yang dicampakkan ke neraka Jahannam ada hati tapi tak mau paham, tak mau beriman. Ada mata tak mau melihat, bukan buta matanya, tapi tidak mau melihat kebesaran Allah melalui ciptaan Allah. Mereka ada telinga tak mau mendengar,
bukan tuli, diperdengarkan Al-Quranul Karim, diperdengarkan nasihat, diperdengarkan kebenaran, enggan untuk menerimanya. Ulaika kal an'am. Mereka ini adalah golongan orang-orang umpama binatang ternak, bahkan lebih hina daripada binatang ternak. Demikian manusia diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala dan jin, gambaran ciptaannya diceritakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan supaya manusia dan jin sedar, semua ini diciptakan oleh Allah untuk manusia dan jin bertafakur, mengenal kebesarannya Allah Subhanahu wa taala. Allah berfirman dalam Al-Qur'anul Karim, "Walaqad khalaqnal insana min salsalin kal fakhar wa khalaqal janna min marijin min nar fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban rabbul masyriqain wa rabbul maghribain fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban marajal bahrain yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban yakhruju minhuma al-lu'lu' wal marjan fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban walahul jawaril munsya'atu fil bahri kal a'lam fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban." Difirmankan oleh Allah, aku ciptakan manusia daripada tanah, aku ciptakan jin daripada api. Lalu atas dasar apa jin dan manusia ini mendustakan Allah Subhanahu wa taala dengan nikmat yang Allah tampakkan? Tuhan Allah Subhanahu wa taala menciptakan semua yang di timur dan juga di barat. Tuhan yang menciptakan air yang antara dua air tidak boleh bertemu, antara air lautan dengan air sungai. Dengan dasar apa mereka mendustakan Allah Subhanahu wa taala yang ciptaannya nampak jelas? Keluar daripada dalam air permata. Siapa yang letak permata di dalam itu? Adakah kedai emas yang letakkan permata di dalam sungai? Wallahi kalau nak masuk dalam itu untuk cari permata bukanlah mudah untuk nak mengambilnya, perlu alat dan macam-macam. Siapa yang letakkan permata di dalam dasar laut? Diletakkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Demikian Allah mencabar kepada manusia, fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Dengan apa lagi kamu wahai jin dan manusia mendustakan nikmat yang Allah Subhanahu wa taala telah berikan? Demikian Allah menyampaikan mesiknya jin dan manusia. Fabi ayyi ala'i rabbikuma. Dengan apa lagi nikmat Allah, wahai jin dan manusia, kamu mendustakannya. Jin dan manusia diajak berbicara oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab yang demikian, manusia dicipta oleh Allah untuk bertafakkur ke atas segala ciptaan yang Allah Subhanahu wa taala ciptakan. Afdhalul ibadah ibadatut tafakkur. Kata Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah, sebaik-baik ibadah itu adalah ibadah bertafakkur, menggunakan akal fikiran. Untuk apa menggunakan akal fikiran kalau bukan untuk mengenali kepada Allah melalui tafakkur akan ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Diingatkan oleh baginda Rasulullah di dalam hadisnya ketika mengomentari tentang ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala yang menjelaskan tentang tafakkur. Nabi mengatakan, wailun liman qara'aha walam yatafakkar fiha. Celaka orang yang baca ayat-ayat ini kalau tidak menggunakan akalnya untuk bertafakkur. Ayatnya dibaca, Qurannya dibaca, tafakkurnya tidak ada, tadabburnya tidak ada, usaha untuk memahaminya tidak ada. Wailun liman qara'aha. Celaka kepada yang baca. Al-Quran bukan untuk dibaca sahaja, walaupun membacanya membawa diberi pahala. Tapi yang utama pada Quran tafakkurnya, muhasabahnya, pelaksanaannya. Malam-malam Nabi SAW qiyamul lail, Siti Aisyah ditanya ya Rasulullah kepada oleh sahabat, wahai ummul mukminin, apakah perkara yang paling menakjubkan kamu lihat daripada Rasulullah? Kata Siti Aisyah sambil menangis karena setelah wafatnya Rasulullah, sambil menangis mengatakan, apa yang tak menakjubkan pada Rasulullah? Semuanya menakjubkan. Tetapi satu masa ketika saya bersama dengan beliau, di waktu malam, beliau bangun untuk qiyamul lail. Lalu beliau menangis dan keluar daripada rumahnya untuk mengimamkan salat subuh. Dalam keadaan kesan tangisan masih ada di wajahnya. Lalu Bilal bertanya, ya Rasulullah, atabki? Wahai Rasulullah, engkau menangis? Kata baginda Rasulullah, kaifa la abki wa qad unzilat ilayya al-bariha ayat
wailun liman qara'aha wa lam tafakkar fiha. Bagaimana saya tak menangis semalam Allah menurunkan ayat-ayatnya kepada saya, celaka orang yang baca kalau tidak bertafakkur. Apakah ayat itu? 10 ayat akhir surat Ali Imran yang dijadikan kebiasaan oleh Nabi. Mula daripada turunnya ayat itu, setiap bangun daripada tidur akan dibaca ayat tersebut. Allah berfirman, inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatin liulil albab alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkarun fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadza batilan subhanaka faqina adzaban nar, sampai akhir ayat yang ke-10. Allah berfirman pada ayat ini mengajak agar supaya kita bertafakkur. Sesungguhnya dalam ciptaan langit dan bumi, perubahan siang dan juga malam, ada tanda-tanda kebesaran Allah bagi orang yang berakal. Mana-mana orang menggunakan akalnya, kalau tidak membawa kenal kepada Allah, tidak sempurna menggunakan akal. Karena akal dicipta oleh Allah untuk kenal kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, tidak lain dan tidak bukan demikian. Akan tetapi bila menggunakan akal bukan pada tempatnya, nanti di akhirat dia akan mengatakan wa qalu law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Andailah kita di dunia mendengar dan kita berakal. Wallahi di dunia mungkin genius. Mungkin di dunia dia mendapatkan Nobel. Mungkin di dunia dia mendapatkan kedudukan masyarakat yang tinggi. Tapi kalau tidak kenal kepada Allah, nanti di akhirat dia mengandaikan di dunia punya akal. Karena ketika berakal di dunia dengan ilmunya tidak membawa kenal kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, akan menyesal nanti di akhirat. Oleh sebab yang demikian kata Nabi, celaka orang yang baca kalau tidak bertafakkur tentang ayat-ayat tersebut. Kata baginda Rasulullah tentang orang yang berakal itu adalah orang yang ingat kepada Allah ketika berdiri, duduk dan juga berbaring, serta bertafakkur tentang ciptaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Rabbana ma khalaqta hadza batilan. Wahai Allah, engkau tidak ciptakan semua ini dalam keadaan batil, dalam keadaan sia-sia. Kita bergerak melihat hari-hari angin berhembus. Kita hari-hari tarik oksigen dan mengeluarkan dalam pernafasan kita. Pernahkah kita bertafakkur daripada mana datangnya oksigen kita boleh menghirup? Tidakkah kita satu hari risau ketika naik kapal terbang, kemudian diberitahu kita akan melalui ruang hampa udara, nanti akan keluar dia punya corong, itu kan untuk kita pakai. Ya salam, di bumi kita tidak bayar daripada oksigen. Naik pesawat terbang kita akan diberitahu karena gunakan alat untuk bernafas bila berlaku sesuatu. Subhanallah. Oleh sebab yang demikian, menggunakan akal, fikiran, bertafakkur akan membawa kita dekat dan kenal kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh sebab yang demikian, perlunya jin dan juga manusia untuk bertafakkur dengan akal yang diberi oleh Allah untuk kenal kepada Allah, untuk beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Manusia diajak oleh Allah untuk bertafakkur tentang identiti dirinya. Alam nakhluqkum min ma'in mahin thumma ja'alnahu fi qararin makin ila qadarin ma'lum faqadarna fa ni'mal qadirun fawailun yawma idzil lil mukadzibin. Allah berfirman dalam Al-Quran, bukankah kami ciptakan kamu daripada air yang hina, air mani, dan kami jadikan kamu dalam masa tertentu dalam rahim, fi qararin makin, tempat yang kuat. Ya salam. Kalau kita tengok rahim manusia secara saintifik, nampaknya sikit saja macam tu. Tapi Allah beritahu qararin makin, tempat yang kuat, yang mantap. Bagaimana tidak? 9 bulan bayi berada dalam kandungannya, pusing sana, pusing sini, dengan dia punya keadaan di dalam, tak lah ada orang suap bayi itu, wala ada orang susu kasih dalam situ. Wah, kita mau ibu itu makan pedas, belacan semua masuk dalam pun juga, dia pun selamat di dalam rahimnya. Fi qararin makin. Siapa yang buat itu? Dokter graduate daripada mana yang buat rahim dalam perut ibu sehingga boleh jaga bayi 9 bulan, bukan 9 jam. Seorang ibu menjaga anaknya 9 jam satu hari setelah dilahirkan, sudah mengeluh kepenatan. Tapi di dalam itu 9 bulan bayi, siapa yang jaga? Siapa yang pelihara? Siapa yang kontrol di dalam? Subhanallah. Bukankah ini adalah satu ciptaan Allah yang luar biasa yang mengajak kepada kita untuk bertafakkur kepada Allah?
Alam nakhluqukum min ma'in mahin. Bukankah kami ciptakan kamu daripada air yang hina supaya tidak sombong, supaya tidak takabur, supaya tidak melihat diri lebih baik daripada orang lain. Asal usul ciptaan manusia adalah sama daripada air yang hina yang kalau kena tangan kita akan cuci. Demikian kenapa Allah Subhanahu wa taala mengatakan menciptakan manusia daripada air ma'in mahin, air yang dikatakan air itu hina. Karena ramai orang itu sombong, takabur, yang tidak ingat asal usulnya daripada apa. Dan ini adalah bahagian daripada penyakit yang berlaku kepada manusia. Bangga diri, sombong, dan juga penyakit yang berlaku kepada jin. Sehingga disebutkan oleh Allah di dalam Al-Quranul Karim, Ya ayyuhal insan, ma gharraka birabbikal karim. Wahai seorang manusia, apa yang bikin kamu itu sombong untuk beriman? Apa yang bikin kamu tertipu untuk tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala? Ma gharraka birabbikal karim. Alladzi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayyi suratin ma syaa rakkabak. Allah menciptakan kamu mengikut rupa paras yang Allah mau. Kalau nak dibengkokkan jadi bengkok. Tapi diciptakan oleh Allah dengan ahsan taqwim. Telinga ada di tepi sini bukan di hadapan. Mata di hadapan bukan di atas, bukan di bawah. Hidung, ya salam. Bukankah ini satu keajaiban daripada ciptaan Allah Subhanahu wa taala? Lalu kemana manusia di dalam menggunakan akal fikirannya pada ciptaan yang luar biasa pada diri manusia itu sendiri? Diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala lisan, bukan hanya untuk berbicara, untuk membezakan rasa. Sehingga kita dapat bezakan manisnya apel dengan manisnya anggur serta manisnya gula. Diciptakan oleh Allah pelbagai keajaiban pada mulut. Sehingga di dalam lidah ini boleh bergerak, dengan gerakan lidah boleh menyebut pelbagai macam huruf. Dalam sekelip mata. Saya cakap ini kan lidah yang bergerak semua. Macam mana? Coba kita pikir nak sebut satu kata itu lidah berpusing berapa kali nak sebut satu kata. Siapa yang cipta semua? Ketika dikunyah makanan yang dimakan, dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala rongga di dalam ini menjadi laluan. Yang kalau laluan ini terbuka lebar mungkin pergi kemana-mana. Tapi ada laluan khusus. Untuk masuk ke dalam, ditapis. Kita ada paru-paru di sini. Tak lalu paru-paru, dia lalu tempat bagian yang lain. Di bahagian dalam diagihkan. Ini vitamin E masuk sini, vitamin C masuk sini. Haha, kilang siapa yang buat di dalam ini? Diciptakan segala-galanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Perut ini yang kalau kena tusuk dengan jarum, itu sudah kesakitan, tapi dia boleh tampung segala. Kadang-kadang biji salak pun masuk dalam boleh hancur juga. Siapa yang cipta? Syarikat mana yang bikin? Apa yang tak diterima oleh perut ini segala apa yang masuk daripada dalam? Coba buat enjin, masukkan segala minyak di dalamnya, hancur itu enjin kereta. Kita belacan masuk, sirap masuk, teh tarik masuk, kopi O masuk. Apa yang tak masuk dalam kita punya perut? Siapa yang cipta di dalam ini? Bukankah ini mengajak kepada kita untuk bertafakkur bagaimana keajaiban ciptaan Allah, dan untuk kita dekat dan taat pasrah beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Demikian Allah Subhanahu wa taala menciptakan segala-galanya, ada hikmah dan juga ada rahasia. Di dalam Al-Qur'anul Karim Allah menciptakan manusia yang enggan bertafakkur, menggunakan akal fikirannya, termasuk juga jin. Bahkan dalam Al-Quran diceritakan sejarah pertama makhluk yang enggan menggunakan akal di dalam hatinya untuk beriman kepada Allah, untuk taat kepada Allah, iblis. Diciptakan oleh Allah di tempat yang paling baik, berada bersama dengan para malaikat. Problemnya adalah hatinya sakit. Akalnya tak mau berpikir. Alangkah banyaknya di zaman kita sekarang ini orang yang berpenyakit hatinya, yang ia lebih berbahaya daripada penyakit kanser. Penyakit kanser, penyakit zahir, walaupun ianya boleh membawa kepada satu kebinasaan. Tetapi penyakit hati membawa hukuman di akhirat, waliyadzubillah. Bukankah Allah berfirman dalam Al-Quran, fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Dalam hati mereka ada penyakit. Bukankah di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala
berfirman, di antara orang yang akan diangkat nanti di akhirat, bila masuk syurga nanti, yang diambil daripada hatinya perasaan hasad dengki pada orang. Wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Kami cabut daripada hati orang-orang yang berada di syurga apa yang dicabut oleh Allah? Sifat hasad dengki. Wallah, kalau ada penyakit yang lebih lagi berbahaya daripada hasad dengki akan disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk dibersihkan. Tapi disebutkan secara khusus karena itu punca masalah problem kepada manusia. Bahkan sejarah menceritakan hancurnya atau jatuhnya atau hinanya iblis daripada tempat yang paling mulia adalah karena sifat hasad dengki. Dengan sifat hasad dengki yang ada pada iblis, dengan sifat sombong yang ada pada iblis, berlakulah kekacauan yang ada di manusia, yang semua adalah merupakan kerja daripada iblis juga. Bukankah di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman tentang penyakit hati dan implikasinya dalam kehidupan, bukan kehidupan orang itu saja, kehidupan orang lain. Wa id qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin. Ketika kami berfirman kepada malaikat, sujudlah kepada Adam, malaikat sujud, illa iblis, kecuali iblis. Kenapa iblis tak sujud? Aba, enggan, wastakbara, sombong, wa kana minal kafirin, ia termasuk daripada golongan orang kafir. Apa maksudnya aba? Enggan. Keengganan bermula daripada hasad dengki dan juga ta'ajubnya iblis pada amalnya. Hasad dengkinya kepada Adam, ujubnya melihat ibadah yang dilakukan banyak, sombongnya merendahkan kepada Adam. So 3 perkara di sini. Bermula daripada hasad dengki, kemudian bangga diri, kemudian merendahkan orang lain. Kata baginda Rasulullah SAW menyebutkan tentang bahaya penyakit hasad dengki yang menjadi sebab kehancuran. Cukup menjadi bukti sangat jelas hancurnya, hinanya iblis, dan impact daripada hinanya iblis yang mengganggu, yang memperdaya manusia, yang merosakkan, yang menjerumuskan manusia adalah iblis dan konco-konconya, bermula daripada sifat hasad dengki dan juga sombong. Dabba ilaikum da'ul umam, akan menimpa kepada kamu penyakit yang menimpa kepada umat manusia, yakni kebanyakan umat akan terkena penyakit itu. Apa itu? Al-hasadu wal baghdha, hasad dengki dan benci. Hasad dulu untuk benci. Fahiyal haliqah, itu penyakit umpama pencukur. La aqulu haliqatu syari walakinnahu haliqatud din. Penyakit hasad dengki itu umpama pencukur, bukan maksud pencukur di sini adalah pencukur rambut, tetapi pencukur kepada agama. Orang akan tipu karena hasad. Orang akan menyihir orang lain karena hasad. Orang pergi bomoh untuk menjatuhkan orang lain atau mengganggu kedai orang lain atau rumah orang lain karena hasad. Orang tak selesa berjiran dengan orang yang sedang diberi nikmat oleh Allah sehingga dia mengganggu jirannya karena hasad. Berpunca daripada hasad. Kata Nabi, ia adalah pencukur, bukan pencukur rambut, tapi pencukur agama, karena hasad dengki orang tipu, karena hasad dengki orang pergi bomoh, karena hasad dengki orang berbuat kejahatan, karena hasad dengki orang memfitnah, karena hasad dengki orang khianah, semua berpunca daripada hasad dengki. Fahyal haliqah, ia adalah pencukur kepada agama sehingga nilai-nilai agama akan ditolak tepi karena hasad dengki. Iyakum wal hasad, kata Nabi SAW, hati-hati kamu daripada penyakit hasad. Sesungguhnya penyakit hasad itu akan menggugurkan pahala umpama api yang memakan kayu bakar. Pesanan Nabi Muhammad SAW. Demikian disebutkan oleh Allah tentang penyakit hasad dengki pada iblis yang dia hasad kepada Nabi Adam alaihissalam. Diperintahkan oleh Allah untuk sujud kepada Nabi Adam, ia enggan.
dan mengatakan khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Engkau ciptakan Adam daripada engkau ciptakan aku daripada api, engkau ciptakan Adam daripada tanah. Maknanya aku lebih baik daripada Adam. Sombong. Sudahlah melihat diri bangga dan merendahkan orang lain. Apa bezanya ujub dengan sombong? Ujub orang melihat dirinya hebat. Sombong merendahkan orang lain. Ada kalanya orang melihat dirinya hebat tanpa merendahkan orang lain, itu namanya ujub. Itu pun sudah penyakit hati. Sombong, dia bangga diri, merendahkan orang lain. Walihada kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam mengatakan at-taqwa hahuna. Takwa ini di dalam, maksudnya ada di dalam hati. Mengomentari daripada firman Allah Subhanahu wa taala, ya ayuhan nas, inna khalaqnakum min dzakarin wa untha wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Wahai sekalian manusia, kami ciptakan kamu daripada laki-laki dan perempuan. Terlepas dia bangsa apa? Bangsa Arab, bangsa Melayu, bangsa India, bangsa Cina. Khalaqnakum min dzakarin wa untha. Kami ciptakan kamu daripada laki-laki dan perempuan, Adam dan Hawa. Orang Arab asalnya sama, orang Cina asalnya sama, orang India asalnya sama. Daripada mana lagi asal usulnya kalau bukan daripada Nabi Adam dan juga Siti Hawa. Dan siapa yang paling mulia di antara mereka sementara nasabnya kembali kepada orang yang sama? Baginda bersabda, la farqa li arabiyyin wala li ajamiyyin illa bittaqwa. Tak ada kemuliaan antara Arab dengan bukan Arab kecuali dengan ketakwaan. Manusia ini umpama anak kepada sikat rambut. Sikat rambut itu dia punya apa namanya? Dia punya giginya sama rata semua. Macam itulah manusia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Wa ja'alnakum syu'uban. Kami jadikan kamu berbangsa-bangsa. Wa qabail, dan juga berkabilah-kabilah. Apa tujuannya Allah menciptakan manusia berbangsa-bangsa? Pelbagai dengan berbeda. Kabilahnya pun berbeza. Apa tujuannya? Untuk tunjukkan saya berkabilah fulan? Untuk memberitahukan saya berbangsa fulan? Bukan itu tujuannya. Inna akramakum indallahi atqakum. Yang termulia di antara kamu adalah orang yang bertakwa, kata Allah Subhanahu wa taala. Didatangkan Abu Dzar bersama dengan anak buahnya, hamba sahayanya lah. Abu Dzar berjalan dengan hamba sahayanya atau pembantunya. Didapati Abu Dzar berpakaian pakaian dua helai. Pembantunya juga sama memakai pakaian dua helai. Orang menyangka kawannya. Berselisih dengan satu orang, tanya, Abu Dzar, ini siapa bersama dengan engkau? Katanya, ini pembantu saya. Pembantu kamu pakai pakaian yang sama dengan kamu. Tak ada beza. Katanya, ya. Aku belajar daripada apa yang berlaku dahulu ketika aku bersama dengan satu orang. Waktu dengan Bilal ibn Rabah. Ketika ada masalah, kata Abu Dzar, kamu ini adalah anak kepada orang berkulit hitam. yakni merendahkan Bilal ibn Rabah karena berasalkan daripada Habasyah, berasalkan daripada kulit hitam, dan juga diaibkan, direndahkan karena warna kulitnya. Nabi bersabda, "A'ayyartahu bi ummih?" Engkau perli dia karena ibunya berkulit hitam? Innaka ru'un fikal jahiliyah. Kamu ini orang yang ada perangai orang jahiliyah, kata Nabi SAW. Abu Dzar memohon maaf, dan mula daripada itu Abu Dzar tak pernah menghina sesiapa sahaja. Bahkan pembantunya pun juga dipakaikan pakaian yang sama dengan Abu Dzar untuk tidak ada perbezaan satu dengan yang lainnya, karena status kemuliaan adalah dengan ketakwaan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ya, menempatkan orang tepat pada tempatnya amat diperintahkan, namun merendahkan orang lain disebabkan oleh kerana kedudukannya, kekayaannya, hukum kasta, maka ini adalah bertentangan dengan apa yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Dengan demikian diajarkan oleh Nabi oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'anul Karim untuk berhati-hati daripada penyakit hasad, ujub, dan juga sombong, yang ianya adalah merupakan
penyakit yang boleh membawa kepada kebinasaan, seperti mana dibinasakannya iblis disebabkan oleh karena penyakit tersebut. Dan mesti kita mengetahui, hati ini adalah merupakan rumahnya Allah. Hati ini adalah tempat yang dipandang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Hati ini adalah tempat untuk menjadi ukuran amal ibadah itu diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Nabi bersabda dalam hadis, ala inna fil jasadi mudghah, idza saluhat saluhal jasadu kulluh, wa idza fasadat fasadal jasadu kulluh, ala wahyal qalbu. Kata Nabi SAW, dalam tubuh badan manusia ada seketul daging. Kalau baik daging ini, baiklah semua perbuatan tubuh badan. Kalau rosak daging ini, rosaklah semua perbuatan tubuh badan. Ala wahyal qalbu, yaitu hati manusia. Dengan demikian Allah Subhanahu wa ta'ala memuliakan manusia dengan hati. Untuk dijaga dan diisi hati ini dengan kebaikan dan ketaatan, dan terlihat implikasi daripada kebaikan yang dilakukan oleh seseorang pada hatinya, pada pandangannya, pada telinganya, dan pada perbuatan tubuh badannya. Sebaliknya, bila hati ini dikotori dengan maksiat, hasad, dengki, dan seumpamanya, akan terlihat rosaknya hati ini pada matanya, pada telinganya, dan juga pada perbuatannya. Oleh sebab itu diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala untuk menjaga hati ini agar supaya tidak masuk ke dalamnya kecuali hal yang baik, karena impactnya pun akan membawa kebaikan, sebaliknya pun juga sama. Bukankah di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, wa man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma qala Rabbi lima hasyartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadzalika atatka ayatuna fanasitaha fakadzalika al-yawma tunsa. Barang siapa yang berpaling daripada mengingati Allah, hatinya tak mau ingat Allah, tak mau bertafakkur, hatinya tak mau menerima kebenaran yang datang daripada Allah, fa inna lahu ma'isyatan dhanka, maka baginya kehidupan yang sempit, baginya kehidupan yang sulit walaupun berjawatan, baginya kehidupan yang sukar walaupun banyak duit, baginya kehidupan yang tidak memiliki ruang yang cukup untuk bergembira walaupun memiliki private jet, walaupun memiliki segala-galanya. Fa innalahu ma'isyatan dhanka, hidupnya akan menjadi susah. Allah berfirman demikian. Apapun selain daripada memahami firman-Nya Allah Subhanahu wa ta'ala, tidak ada yang lebih benar daripada firman-Nya Allah. Wa man asdaqu minallahi haditha. Siapa yang lebih benar percakapannya lebih daripada Allah Subhanahu wa ta'ala? Fa innalahu ma'isyatan dhanka. Di dunia hidupnya sempit walaupun punya segala-galanya. Di akhirat dia akan dibangkitkan dalam keadaan buta. Di dunia dia matanya cerdik, melihat dengan terang. Dia boleh melihat pandangan yang jauh. Dia boleh guna teleskop untuk melihat sesuatu yang kecil. Matanya begitu clear di dunia. Wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma. Aku bangkitkan nanti di hari kiamat dalam keadaan buta. Dia komplain. Katanya lima hasyartani a'ma. Ya Allah, kenapa engkau bangkitkan aku dalam keadaan buta? Wa qad kuntu basira. Aku di dunia basir. Disebutkan kalimat basir dalam bahasa Arab ini, kalau sebutkan basir, melihatnya itu clear. Tak perlu cermin mata. Jelas. Wa qad kuntu basira. Di dunia aku punya penglihatan jelas. Ya, karena penglihatannya itu terputus daripada mengenali Allah, daripada ciptaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh karena di dunia buta hatinya, di akhirat dibutakan matanya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena di akhirat nanti tak ada guna buta hati. Innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fis sudur. Allah berfirman dalam Al-Qur'an, ianya adalah bukan masalah buta pada mata, tapi buta pada hati yang ada di dalam dada. Kita melihat, di dunia ini orang buta yang hafal Quran ada. Orang buta mata, tapi dia pandai kreatif dengan kerja tangannya. Tapi kalau hatinya buta, hatta matanya celik, maka ini musibah besar kepada orang tersebut.
Innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fis sudur. Wa nasyuruhu yaumil qiyamati ama. Dia komplain kepada Allah, ya Allah, kenapa Kau bangkitkan aku dalam keadaan buta sementara aku dunia boleh melihat? Allah menjawab, kadzalika atatka ayatuna. Demikian di dunia kamu boleh melihat ayat-ayat kami turun kepada engkau, disampaikan kepada engkau. Fanasitaha, engkau lupakan, engkau tolak, engkau tak terima, engkau tak mau melihat semua ciptaan, semua ayat-ayat yang ditunjukkan oleh Allah. Fakadzalikal yauma tunsa. Hari ini juga kamu dilupakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jaza sebagai balasan atas perbuatannya di dunia dibalas oleh Allah di akhirat. Innamal jazaa'u min jinsil amal. Balasan di akhirat nanti bergantung kepada amal apa yang dilakukan di dunia. Sebaliknya, orang yang di dunia dia beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, impactnya, implikasinya dia bahagia. Bukan hanya di dunia, tapi di akhirat. Man amila salihan min dzakarin wa untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah walanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Orang yang dia beramal baik, tentunya di dunia, di akhirat ada amal, di akhirat tempat untuk menerima balasan. Tapi amal di dunia. Orang yang beramal di dunia, tak kira laki-laki atau perempuan, supaya tak ada siapa mengatakan laki-laki lebih tinggi daripada perempuan atau sebaliknya. Ini open tender dari Allah Subhanahu wa taala untuk mendapatkan dua kebahagiaan dalam hidup dunia dan juga di akhirat. Tak kira laki-laki, tak kira perempuan. Kalau open tender yang dibuat oleh pihak-pihak tertentu, mungkin boleh habis. Dia mati innalillah, dia tinggalkan orang lain jadi pewarisnya. Tapi open tender daripada Allah Subhanahu wa taala disimpan oleh Allah hatta dia mati. Hatta tidak lagi di atas muka bumi, disimpan oleh Allah Subhanahu wa taala. Agreementnya sudah disign. Bukan sign dengan tangan, tapi sign dengan keyakinan dan juga perbuatan. Tinggal siapa yang mahu. Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adzabin alim. Mahukah kamu kutunjukkan perniagaan, bisnis, profitnya dapat menyelamatkan kamu daripada adab. Mana ada syarikat berikan jaminan profit itu selamat daripada adab? Tak ada. Syarikatnya mungkin akan kena masalah nanti kalau tak betul. Tunjikum min adzabin alim. Dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala yang mahu man amila shalihan. Siapa orang yang beramal saleh, tak kira laki-laki atau perempuan, dalam keadaan dia beriman, falanuhyiyannahu hayatan thayyibah. Kami Allah pasti akan beri kepadanya kehidupan yang senang di dunia. Hatta susah, hatta miskin. Ya subhanallah, ada seorang dia hidup di satu istana. Istana ini ada balkoni. Di hadapan balkoni ada taman. Dan pokok yang rindang. Di hadapan taman ada air sungai yang mengalir. Dengan lembutnya dan airnya air jernih. Park ini, taman ini open. Sehingga orang-orang boleh masuk ke dalam taman itu untuk menikmati teduhnya pokok. Satu hari ada orang masuk dalam taman itu, dia pun berbaring di bawah pokok dan tertidur. Sementara disaksikan oleh raja di atas balkoni. Tiba-tiba orang lelaki itu bangun dan buka dalam bag plastik yang dibawa atau kis, kantong yang dibawa ada makanan, ada roti kering. Diambil roti itu, dia pergi ke tepi sungai. Diambillah air sungai, dibasahi roti itu, dimakan, dan dia minum air sungai. Dia balik lagi pergi ke bawah pokok yang rindang untuk berbaring. Sebelumnya dia angkat tangan. Lakal hamdu ya Rabb, dhillun wa khubzun wa ma'un ni'amun min ajallin ni'ami. Ya Allah, segala puji bagi Engkau. Aku dapat tempat teduh. Aku dapat roti dan aku dapat air untuk aku minum. Tiga-tiga ini sebesar-besar nikmat Engkau beri kepada aku. Oh, bumbungnya bukan bumbung shilling dengan berbagai macam hiasan, macam rumah kita. Ada shilling yang 3 lapis, ada shilling yang macam-macam shilling. Roti pun juga roti kering. Air pun bukan air kowe.
air sungai. Suara ekspresi syukur tuh didengar oleh raja di atas balkoni. Maknanya ucapan alhamdulillah itu sungguh-sungguh. Alhamdulillah. Orang ucap alhamdulillah, alhamdulillah dalam hatilah. Tapi ini terlalu excited dengan nikmat sehingga ungkapan alhamdulillah dengar oleh raja di atas balkon di situ. Kata raja itu, nikmat apa yang dia dapat sampai-sampai dia punya ungkapan ekspresi syukur tuh sampai sekeras itu suaranya. Hantarkan pengawal, panggil orang itu. Dengan terlebih dahulu disediakan ruang makan di istana, berbagai macam hidangan makanan. Panggil dia, bagi lalu kepada ruang makan yang dihidangkan berbagai macam makanan. Orang itu tengah berbaring, dipanggil oleh dua pengawal, kata orang itu, aku tak buat salah di sini. Katanya engkau dipanggil oleh raja, raja yang tahu apa engkau nak cakap dengan engkau. Maka dia pun masuk dalam istana. Dibawa lalu di ruangan yang dihidangkan makanan yang sedap-sedap. Nak tes makanan yang dia makan tadi itu roti kering dengan air itu dengan hidangan makanan mungkin ada daging di situ, bibik apa namanya dia punya apa barbecue ke, wala kambing guling ke, wala kambing bakar, Allahu a'lam. Penting makanan yang sedap-sedap. Lalu di kawasan itu dia tak pandang pun, dia terus jalan jumpa dengan raja. Katanya, kamu tak tengok ke makanan yang aku hidangkan? Katanya tidak. Kenapa aku tak tengok? Aku dah makan. Kenapa engkau tak tengok? Dia berkata, aku sudah makan. Mana boleh dibandingkan makanan yang kamu makan dengan hidangan makan yang aku hidangkan di atas meja? Ada bezanya. Kalau apa bezanya? Makanan yang aku makan adalah sikit, pertanggungjawaban dengan Allah pun juga sikit. Makanan yang kamu hidangkan banyak, pertanggungjawaban dengan Allah pun juga banyak. Tsumma la tus'alunna yawma idzin 'anil na'im. Itu raja taubat nasuha, dia turun daripada raja, ikut orang ini pergi mengembara untuk mengenalkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, dibandingkan kehidupan orang ini dengan orang yang di atas tadi, kenikmatannya adalah di dalam hati yang diungkapkan hanya dengan roti kering. Tapi kalau orang itu menikmati dengan hidupnya dengan iman dan juga amal soleh, dia termasuk orang yang bahagia. Fala nuhyiyannahu hayatan thayyibah. Kami Allah pasti akan memberikan kepadanya kehidupan yang baik di dunia. Itu di dunia seperti itu. Adapun di akhirat, walanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Di akhirat jangan tanya. Lebih baik daripada amal yang dilakukan di dunia, lebih indah daripada apa kenikmatan yang ada di dunia. Di dalam Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Fala ta'lamu nafsum ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jazaa'an bima kanu ya'malun." Allah menyediakan untuk manusia seindah-indahnya pemberian di akhirat nanti yang tak boleh dibayangkan oleh sesiapapun, karena disimpan oleh Allah Subhanahu wa taala supaya manusia tertarik dan terpikat untuk menunggu apa yang diberi di akhirat dengan dia beramal berada di dunia. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah, perbuatan kita akan berkesan kepada hati ini. Yang baik akan melahirkan yang baik, sebaliknya pun juga sama. Jagalah hati ini lebih berharga daripada apapun harta yang kita miliki. Ini tempat yang dipandang oleh Allah. Ini tempat untuk dilihat oleh Allah. Ini tempat yang menjadi sebab baiknya kita atau sebaliknya. Salah seorang sahabat Nabi bernama Abu Damdam. Katanya, adakah kamu ini tak boleh jadi seperti Abu Damdam? Siapa itu Abu Damdam? Abu Damdam seorang sederhana dalam hidupnya. Diberitahukan oleh Nabi dia termasuk orang yang akan menghuni syurga, yakni yang mendapat kabar gembira akan menghuni syurga. Kita semua sedia maklum ada 10 sahabat Nabi yang diberitahukan masuk syurga. Bukan mereka saja, yang lain pun juga ada mendapatkan kabar gembira daripada Nabi untuk masuk syurga. Yang satu ini lain daripada yang lain. Bukan masyhur seperti sahabat-sahabat yang lainnya. Bukanlah dia dikenal dengan orang-orang yang ahli ibadah seperti mana sahabat-sahabat yang lainnya. Sehingga Abdullah bin Amr ingin tahu, ini Abu Damdam ini orang ini siapa? Sampai-sampai Nabi mengatakan ini adalah salah satu penghuni syurga. Sayyidina Abdullah bin Amr pergi ke rumahnya, bagi tahu boleh saya tidur di rumah kamu beberapa hari untuk masalah saya selesai dengan saya punya keluarga.
Tujuannya untuk berada di rumah orang ini nak tengok apa amal dia buat. Kok malam-malam sedekah, senyap-senyap orang tak ada tahu. Di mana sedekah senyap-senyap lebih baik daripada bersedekah terang-terang. In tukhfu sadaqati fa ni'ma hiya wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairul lakum. Kalau kamu bersedekah dan orang lain nampak, maka itu membawa kebaikan kepada kamu selagi mana ikhlas. Tapi kalau kamu sembunyikan sedekah kamu, itu lebih baik bagi kamu. Demikian Allah berfirman. Di antara orang yang dilindungi oleh Allah di akhirat tiada perlindungan kecuali perlindungannya Allah. Orang berinfak dengan tangan kanan, tangan kiri tak tahu. Karena sedekahnya sir rahasia, tak terdedah pada orang lain. Kalau sudah sedekah secara rahasia, jangan letak dalam Facebook. Sama saja kita dedahkan apa yang kita buat. Abdullah bin Amr pergi tengok orang ini buat apa. Buat malam-malam orang tak tahu, mungkin ada amal baik yang dia lakukan. 1 hari, 2 hari, 3 hari, tak nampak apa ibadah yang istimewa pada orang ini. Abdullah bin Amr lagi banyak ibadahnya. Apa yang membuat orang ini, Nabi memberitahukan termasuk penghuni syurga. Hari ketiga dia tanya, beritahu kepada orang itu, saya tak ada apa-apa problem sebetulnya. Cuma saya ingin tahu amal apa yang kamu lakukan sampai baginda Rasulullah memberitahukan kepada kami, kamu adalah salah seorang penghuni syurga. Katanya selama 3 hari engkau tengok aku, itulah kebiasaan aku dalam beramal. Hanya setiap malam aku berdoa kepada Allah, mengatakan, ya Allah, aku bersedekah dengan kehormatan aku. Maksudnya, orang yang mengumpat aku maafkan. Orang yang berniat jahat kepada aku maafkan. Yang berburuk sangka kepada aku maafkan. Atasaddaqu bi'irdi. Saya bersedekah dengan kehormatan saya. Semua orang bersalah kepada saya maafkan semuanya. Hatta mereka tidak minta maaf. Hatinya diisi dengan sifat maaf dan tidak mahu menyimpan beban dendam kepada orang lain. Itulah hati yang bersih, hati yang disenangi oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka kata Abdullah bin Amr, layaklah kamu mendapatkan kabar daripada baginda Rasulullah, salah satu penghuni syurga, karena hatinya bersih. Bukankah Allah berfirman, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Di hari tiada memberi manfaat, la harta wala anak-anak, kecuali orang yang datang kepada Allah dengan hati yang bersih. Dalam majlis ini kita ingin menghayati dan menginsafi firman-firman Allah, sabda-sabda Rasulullah, agar supaya kita punya hati ini bersih. Tidak memelihara penyakit-penyakit dan sifat-sifat yang dicela oleh Allah Subhanahu wa taala dan tidak disenangi untuk ada dalam hati seseorang. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Allah berfirman dalam Al-Quran, akan bertuah orang-orang yang membersihkan hati dan jiwanya, dan akan rugi orang yang mengotori hati dan jiwanya. Membersihkan hati dan jiwa dengan tawadhu, dengan ikhlas, dengan sifat baik sangka, dengan zuhud, dengan tidak rakus dan tamak. Itu hal-hal yang perlu ada dalam hati. Dengan sifat memaafkan, dengan sifat tawakal, dengan sifat gembira dengan kegembiraan yang dirasa oleh orang lain. Dan akan rugi orang yang mengotori hatinya, hasad kepada orang lain, tak senang dengan kenikmatan yang didapat oleh orang lain, suka menyakiti orang lain, tak jaga mulut untuk menyakiti orang lain. Maka ini adalah orang yang paling rugi, orang yang mengotori hatinya dengan sifat-sifat yang mazmumah, yang dicela. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah, mari kita bersama-sama menghayati firman Allah Subhanahu wa taala yang menjadikan kita makhluk yang dimuliakan oleh Allah dengan akal fikiran dan hati untuk memahami, agar supaya kita jadikan akal ini jernih untuk menjadi inspirasi kepada hati ini supaya jernih dan juga bersih daripada sifat-sifat mazmumah. Kita berdoa kepada Allah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala yang sentiasa memandang kepada hati kita, agar supaya hati ini sentiasa bersih dipandang oleh Allah. Kalau kita malu, rumah kita dilihat orang berserakan, kita patut lebih malu kalau dalam hati kita penuh dengan kotoran dengki pada orang, penyakit-penyakit hati yang lainnya. Ya Allah, jadikanlah hati ini sentiasa Engkau ubah kepada kebaikan selalu. Janganlah Engkau ubah hati ini kepada kejahatan dan juga kemaksiatan.
Ya Allah, kami tidak mampu untuk melawan kepada hawa nafsu kami karena kelemahan yang ada pada diri kami. Kami merayu kepada Engkau untuk Engkau beri kekuatan kepada kami supaya kami mampu melawan kehendak daripada hawa nafsu untuk mengikuti kehendak-Mu, untuk mengikuti perintah-Mu ya Rabbal Alamin. Ya Allah, syaitan telah binasa karena hasad dengki, karena sombong, karena ta'ajub. Lindungilah kami daripada sifat hasad dengki, daripada sifat sombong, daripada sifat ta'ajub. Hiasi hati kami dengan sifat-sifat yang terpuji. Bersihkanlah daripada sifat-sifat yang tercela untuk kami dapat merasakan indahnya ketakwaan kepada Engkau ya Rabbal Alamin. Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'alna wala minna wala hawalaina syaqiyan wala mahruma. Berikan kepada semua yang hadir di sini kabulnya doa, ditunaikan segala hajat, segala masalah diangkat oleh-Mu ya Allah. Berada di rumah-Mu menjadi tetamu kepada Engkau. Jadikanlah kami kembali ke rumah dengan membawa hadiah daripada Engkau, dengan merasakan layanan yang indah daripada Engkau ya Rabbal Alamin. Hanya harapan yang kami ada, hanya mengemis yang kami punya, hanya tangan yang kami tadahkan, hanya harapan yang kami inginkan. Maka janganlah Engkau hampakan harapan kami kepada Engkau ya Allah, sementara kami berada di rumah-Mu ya Arhamar Rahimin. Berkati semua yang hadir, berkati ahli masjid UK Perdana, pengurusinya, imamnya, bilalnya, ahli jawatan, kuasanya. Mereka berkhidmat di rumah-Mu. Berikanlah ganjaran yang besar kepada mereka atas apa yang mereka usahakan dalam mengimarahkan rumah-Mu ini ya Rabbal Alamin. Ahli qaryah UK Perdana, jadikanlah mereka istiqamah mengimarahkan rumah Allah Subhanahu wa taala ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.